codziennie. To walka, co trwa we mnie. Mam dwie półkule mózgu sprzeczne ze sobą zupełnie. Leniwy jestem rdzennie, a chcę osiągnąć pełnię. Więc biję się z myślami, ruszam, żeby trafić celny. Jakiś trud sobie zadać, co na plus się przekłada. Niż na laurach osiadać i narzekać, że się spada. Przetrwać inak i bąble, nie zmieniać jak jongler. Wytrwali wygrają, więc ten dżihad trwa ciągle. Samodyscyplina, wymagam sam od siebie. Choć te codzienne zmagania różny mają przebieg i różny mają efekt. Przez mój nie jeden defekt, ale staram się ogarniać strefę. Sam sobie jestem szefem. Najbardziej z tego wszystkiego to lubię pisać i nawijać, nie? Jak się przygotowuję do koncertu na przykład jakiegoś, to ja się muszę przygotować wcześniej w domu, nawijam kilka dni wcześniej, tydzień wcześniej. To jest najlepsze po prostu, ja wtedy czas mi się zatrzymuje, unoszę się nad ziemią i to jest ta magia, która mnie urzekła, która dalej mnie trzyma przy życiu, dalej mnie trzyma w formie młodego. To ja się czuję, jakbym miał 20 lat cały czas, jak siedzę i nawijam, stoję i nawijam, przed lustrem, nie przed lustrem, przed ludźmi, nie przed ludźmi. Wiem to. Mam znowu to przeczucie, ufam tym momentom. Ukoronowanie starań, które tu podjęto. Optymistyka jest jak klęto, świętość. Wiem, że nadchodzą puste lata, już nie będzie ciężej. Pozytywny efekt wszystkich nocnych sprężeń. Szczęśliwe chwile w dawce mocnych stężeń. Koncert dla mnie to jest po pierwsze święto. To jest mega święto. To jest... Ja był czas, gdzie grałem co tydzień koncertu w Krakowie. Ponad 100 koncertów, dobrze ponad 100 koncertów zagrałem. To na takiego undergroundowca to jest sporo. Super przeżycie, to jest po prostu coś metafizycznego dla mnie, nie? Koncertowanie, nie? Dobra, w tym momencie mam zaszczyt zaprosić moich kolejnych gości, czyli Polar Gibbon, Dilpa Clan i jedziemy z kawałkiem Dezinformacja. Lecimy, Tater. Nowochódzka krew. Jadą, Dilpa Strado. Po której stronie leży racja rodaku? Takie. Na każdym kroku wigilacja robaku. Ingerencja w twoje myśli, chłopaku, reaguj, ludzka atencja podnosi poziomy strachu. Co mi nie leży, to mówię. Ciebie to dziwi. Zakłamany chłopak robią złote mózgów TV. Zarabiają na ludzi, którzy są nieszczęśliwi. W głowie nic nie trybi, wciąż jesteś zielony jak kiwi. Oni kłamią. Wszyscy razem. Oni kłamią. Koncert, który ostatnio się odbył w B7, zaprosiłem kolegów z Nowej Huty, z którymi mam nagrane kawałki i po prostu, którzy akurat są tutaj na miejscu w tej chwili i mogłem skorzystać z tej okazji i wykonać te kawałki razem z nimi. Żabol, Polar, Gibbon, Bohater, Lajosz, Kamila. Lubimy się, znamy się i współpracujemy raz na czas, nie? Ej. Czarny, biały, tu różowy gej, a tam łysy, nowochódzki dres, bądź nieufność i stres i agresję, sam na sobie wiecz impresję, bierz się, zgniecie, powiedzcie mi wszyscy, skąd bierzecie takie turne stereotypy, miejcie cud odwagi, nie róbcie za splagi społecznej grypy, my wcale nie jesteśmy takie złe typy, pod ciemnej gwiazdy, na serce i duszę ma każdy, zawsze. Lajosz i Tater! I Bohater! Zróbcie dla nich zajebisty hałas! I nie dajcie się nigdy stereotypom, słuchajcie! Stereotypy cały czas są moim zdaniem jeszcze bardziej aktualne. Mam wrażenie, że się wszyscy tak zabetonowali, tak spolaryzowali, tak znienawidzili niektórzy. Rodzina się kłóci, bo po prostu ktoś jest za jedną, ktoś za drugą stroną polityczną. Ktoś się zaszczepił, ktoś się nie zaszczepił, ktoś jest debilem, ktoś jest lemmingiem, nie wiadomo kim jeszcze. To jest masakra po prostu. Także chyba stereotypy tamte, te nasze nowochódzkie, że ktoś jest z Nowej Huty, to były lajtowe stereotypy w porównaniu z tymi stereotypami, które teraz nam gdzieś w głowach się zakorzeniły. I teraz wszyscy tak, wszyscy skaczą, ja ich widzę, patrz! Która jest kamlarza, to zalew NH. Tańczą laski w liściastych kiskach. Płyną jachty wśród białych fal. Pod główną bramą już jest karnawał. Jakie lato pójdzie, każdy zna sobie. Aleją Andersa lud radością pnie. Tańczy emeryt i gimnazjalista. Kelner ze stylowej i uznę służbista. Całe bloki złotem pięknie przystrojone. Nastroje na maksa podkręcone. Pan Czesław podrywa cudzą żonę. Kompety w powietrzu rozpielone. Całe społeczeństwo roztańczone. Hej, hej, dzielnica zielona. Erotyzmem przepełniona. Da. Hej, zielona dzielnica. Pośród niej czerwone lica. Hej, dzielnica zielona. Rajska stoja nieskończona. Hej, zielona dzielnica. Była okazja, żeby się spotkać i zagrać razem. Jakby ponad wszelkimi utrudnieniami życia codziennego, nie wiem, jak teraz wiadomo, obowiązki, dzieci, ludzie mają, czasy się zmieniły, nie jesteśmy już tacy wolni i beztroscy jak kiedyś. No ale tutaj jednak się zmotywowaliśmy dla
wyższej idei i inicjatywy, którą tutaj właśnie podjęliśmy. I no, bardzo, bardzo się z tego cieszę, że się udało zagrać ten utwór. Nie gram często koncertów, no jestem w totalnym undergroundzie. Nie ma teraz czasu też na robienie materiału, chociaż mam takie chwile, że się obwiniam za to, że nie robię. Po czym mija znowu jakiś czas. No, ekipy też już takiej nie ma sprawnej, która się widuje często, żeby po prostu razem się wszyscy nakręcali, dawali sobie wzajemną motywację do działania, do nagrywania. No jest czasem natchnienie, coś się napisze, coś się nagra. Także dalej jest dalej underground. Zapraszam teraz Żabola. Zagramy zajebisty kawałek. Szajka Nowa Huta. Ej. Skąd my to znamy? Z małej winy problem wielki. Nie odzywamy się latami przez małe aferki. Obrażony każdy wielce, choć przyczyną jakiś koper. Urażone jest każdego ego, serce zimny sopel. Relacje to rzecz święta tak naprawdę, wiesz, i są ważniejsze niż jakieś pierdoły. Dużo więcej korzyści i radości z życia jest po prostu sobie wybaczyć, dać rękę na zgodę i iść dalej już. Wiesz, nie chodzi o to, żeby zapomnieć, bo wiesz, gdzieś przeczytałem, że wybaczenie to nie jest zapomnienie tego, tylko jakby pamiętanie, ale bez gniewu, nie? Po prostu można co pamiętać, ale już nie przywiązuje do tego takiej wagi ciężkiej, że się gniewam. Okej, było jak było. Sam też święty nie jestem i pewne rzeczy też trzeba sobie wybaczyć sobie, innym i żyć dalej po prostu, nie? Iść dalej i to jest fajne, wtedy się fajnie żyje, nie? Jakby mieć dużo fajnych znajomych, kumpli, przyjaciół, spędzać czas, to jest naprawdę super, super sprawa, nie? Czasem trudno wyciągnąć rękę na zgodę, poszło za grubo i serce już skute lodem. Co będzie jutro? Nie wiemy, życie to moment. Może warto ziomek zadbać o relacje zdrowe. Carpe diem, chwytaj dzień. Chwytaj dzień. Ty mnie też. Blizny zakoją się. Szkoda życia na to, co złe. Teraz chodź ja. Wyciągam rękę. Nie mam czasu na dawną rękę. Ja ci wybaczam i ty mnie też.